أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kato dio, dan telah meriwayat oleh Tabarani pula. Ha, kato dio, sabdo Nabi sallallahu alaihi wasallam, إذا حافظ أحد على، إذا حافظ أحد على صلاته فأتم وضوءها وركوعها وسجودها والقراءة فيها، قالت له: حفظك الله كما حفظتني. الحديث. Ha, baik. Apo ni makno isyarat kepado kelebihe sembahye limo waktu ni. Jadi sudoh kito maklum bahawasonyo semuo itu ado kelebihe. Baiklah katonyo solat ado kelebihe, dan jugonyo puaso ado kelebihe, dan puloknyo haji, sedekoh, semuo mempunyai kelebihe. Cumonyo kito tahu denge tidok tahu tu je. Ha, nah, bagi ore yang tahu, mereko ado semangat atah nok kijo bendo baik. Sebab tulah Islam menggalakkan. Ha, menggalak kito tahu fadail. Dio panggil fadailal a'mal, kelebihe amal. Kito buat sebanyok ni, buleh sebanyok mano. Buat sebanyok ni, dapat sebanyok mano. Itu mempunyai kelebihe masing-masing. Ha, dio likullin fadailu. Setiap tu ado kelebihe masing-masing. Ha, nah, kalu gitu male ni cubo kito sambung daripado hok dulu. Ha, daripado hok dulunyo belum poso lagi, napok tu deh. Yo lepah pado poso baru ni kito mula doh dok? Ha, mula doh. Lepah tu bule katuk poso tu di bule 4. Hok tando ni bule 4. Tepak ni bule 4. Lepah ni bule berapo doh ni? Bule 9. 5, 6, 7, 8, 9. Berapo bule kito bereti situ? Yo lepah poso kito mula doh dok. Yo bereti Covid baru ni. Ha, bereti Covid sehari duo je maso ke. Ai, banyok minggu jugok raso. Dok, sebule lebih doh. Ha, lebih. Ha, tu dio. Jadi nok poso ado 6 bule lagi. Nok poso. Tok kiro lah bule ni, bule Safar kito soh kiro lah. Ambik di bule Maulid, Rabiul Awal, Rabiul Sani, Jumadal Ula, Jumadal Ukhra, Rajab, Sya'ban. 6 bule lagi. Ha, dio 6 bule ni baru berapo? Yo lagi bercera, bo lepah edoh. 4 bule 10 hari, 5, 6, bo molek. Tu dio kalu ore bercera lah. Edoh wafak 4 bule 10 hari. Capur leh 50 hari lagi cukup lah 6 bule. Ha, selamo tu yo. Banyok tok banyok selamo tu. Tu dio nah. Tu dio. Habih. Ha, dio. Kato dio, tengok reti dulu. Yo, curfew tok habih lagi dok ke dio ti. Ha, jadi male ni tok leh galik dok. Ha, tok leh galik. Lepah tu napok nasi pun nok royak nah, masok kito gomo selalu. Ke takdok nasi male ni? Ado. Kalu ado, yo keno cepak bena. Ha, namo ni peksak demo ke tengoh jale, malah berupah pulok kito ni. Ha, deh, kito rekah-rekah jadilah. Kito buat menyerok-menyerok nanti tok banyok hari doh rasonyo. Tok banyok hari doh, maknonyo nok habih lah. Ha, Covid pun, Covid ado sokmo. Tok sapa kemak doh Covid ni. Yo ไข้หวัด ado sokmo. Ha, cumonyo berak tok berak tu yo lah. Ha, lepah tu bilo lepah pado ni tu yo habih doh. Apo tadi? Ha, maso demo tu lah, pukul 9 tu. Curfew doh. Ha, hinggo sikit. Lepah pado curfew ni keno sembelih kambing doh, napok situ ni, jadi dio buat lamo doh kito ni. Ha, jadi sebagai sambut lah, sambut selamat daripado curfew. Ha, tapi la ni dok curfew lagi. Male ni kito buat menyerok je lah, menyerok-menyerok nok galik tok leh. Sekadar tu yo. Baik. Pukul dekat-dekat nge pukul 8 kito sudoh lah. Ha, tu dio lah. Baik. Ertinyo, kato dio, apabilo memeliharo oleh seore di atah sembahyangnyo, lah no memeliharo. Ulama tafsir lagu mano memeliharo? Yakni dio jago rukun nah. Sebab dio panggil mahiyah solah ni, yo keno ado rukun dio, ado syarat dio. Kalu tidok ado rukun bagi sembahyang, tidok ado syarat, tok dipanggil semaye lah. Ha, sebab Nabi kato, "Qum fasalli fa innaka lam tusalli." Dio semaye doh. Tapi Nabi hukum kato, akau belum lagi semaye. Sebab apo Suyuti? Takkalo ore Badawi tu, ha, Nabi suruh dio semaye, mako dio semaye. Lalu tu dio tok cukup. Tok cukup kakah hok Nabi kehendok. Sapa dio ule duo tigo kali nak. Ha, Nabi kato semaye semulo. Ha, dio semaye semulo. Sudoh, qum fasalli, semaye semulo. Inilah menunjuk katonyo, kalu kito buat tok keno, pado makno tok semaye. Sarih dalilnyo, fa innaka lam tusalli, akau takdok semaye lagi. Walhal kito semaye doh. Walhal dio semaye doh. Tapi tok keno tu, pado makno tok semaye. Sabit tu keno belajar sungguh-sungguh tu sajo tidok. Bab semaye ni khususnyo. Hok lain pun serupo lah. Ha, tu dio dok. Nok wi jadi cukup sepenuh. Ha, nok wi soh. Syarat bagi nok soh, keno tahu. Syarat bagi wajib, keno tahu. Syarat bagi nok soh, keno tahu. Syarat bagi terimo pulok, keno tahu pulok. Jadi duo tigo syarat kito dok semaye ni. Mulo-mulo syarak bagi wajib, ha, tak apolah kito ni ore mukallaf, wajib atah kitonyo semaye. Tak apolah. Nok soh semaye keno berwuduk, keno ado syarak bagi soh. Keno hadak kiblat, keno menutup aurah. Ha, tu dio dah. Keno ambik wuduk dan sebagainyo. Itu syarak bagi nok soh semaye saat itu. Bilo kito buat soh tu soh doh, seperno doh soh tu, terimo pulok sajo ti, ปัญหา situ pulok doh. Ado kalo buat soh, tapi diterimokan. Ado kalo buat tu soh, tak diterimokan. Ha, duo กรณี lah tu. Ha, balik kito mitok tu, ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا. Mitok tu mitok terimo lah. Allah nok terimo tak terimo tu suku hok tu. Ha, tu dio neh. Yo kalu buat denge ikhlas, harape. Ha, harapan. Kalu gini pulok Suyuti, kito buat denge ikhlas, tapi dale perut kito ado bendo hare. Tak terimo jugok. Ha, mano-mano bendo hare. Make gapo, Suyuti? Bendo hare. Make risywah. Make riba. Ha, ni hok dio tanyo 5,000 ni buleh ke dak ni? Hok 5,000 ni lagu mano Suyuti, yo wi kito? Yo wi kito. Ha, buleh make dak hok 5,000 Suyuti? Habih doh lah. Ha, ore tak tanyo doh buleh tak leh. Ore tanyo ado buleh ke dak lagi hok semula ni. Ha, tu dio ra'yi yang keduo ni buleh ke dak lagi. Tu dio deh. Ha, tu dio. Banyok ore dok talipon tanyo, buleh make ke dak babo. Lepah tu, yo ambik doh, ha. Ha, jadi yo ambik doh, lepah tu yo baru tanyo kato buleh ambik ke dak, buleh make ke dak. Lepah tu nok tanyo kelik, mugo kito tak tahu apo hok demo dok buat ni. Malah mano ประกันสังคม tak tahu kito ni. Ha, sebab itu susoh nok jawab mange tak tahu ni. Ha, kito tanyo ore hok tahu lah. Tu dio doh. Tapi kebanyoke hok dok tanyo tu hok ambik doh. Hok ambik doh, lepah tu hok habih doh. Ha, buleh ke dak, eh? Habih doh lah. Tak leh buat apo, habih dohnyo. Ha, hok semula pulok kalu pun. Kalu gitu ingat molek. Syarat bagi wajib tak apo, tak ปัญหา mano. Syarat bagi soh tak apo lagi. Hok kito dok ปัญหา di hari ni nyo, syarat bagi Allah nok terimo tu. Tak apo lagi, ikhlas doh. Kito buat kerano Allah doh. Kito semaye tu pun beringat takut tak soh. Soh semaye kito. Cukup doh. Syarat cukup doh. Cumo lekat so je Suyuti. Syarat bagi nok kabul amale kito ni. Selain daripado ikhlas, ha, dak, mano tercabut riak dan sebagainyo, makene kito keno halal. Minume keno halal. Pakaie keno halal. Kalu so le tigo, kito buat so tigo. Makene halal, minume halal, pakaie tu daripado usaho yang diharamkan, tak terimo jugo. Situ hok tempat jadi ปัญหา kito. Maknonyo semaye ni kito semaye doh. Doh, bagi ore hok bahaso berahi tu lah. Berahi belako, berahi belako. Ha, semaye pun berahi, kherak pun berahi. Deh, pek setaro pun berahi, mano gitu. Ha, ambik hok ore tak mitok pun berahi. Bendo hok ore jula lek dio pun berahi. Ambik apo hok lek kito, yo kato. Buat apo ke dio balik kito. Bahang lek demo pun pah buoh dok lek kito, tak leh buat apo, ambik yo. Buke sekat dio dak, anok dio yo suruh ambik yo. Nok make. Hok ore pun yo jula mari lek kito. Tak leh buat apo, tanoh kito. Hambo dah tahu itu baik tahu ah. Ha, yo mesti kat tu. Ha, lah tumo tu dok ปัญหา belako tu. Jadi bilo make gi doh, yo jadi daging daroh walaupun sikit. Ha, lepah tu, bilo bendo lagu tu tak habih di tubuh tu, semaye kito ditolok. Sini kito ปัญหา di akhir zame ni. Ha, deh. Walaupun lah hadis sebut, kito holo tange tu sutuk langit. Dok mitok doa tu. Walah mano buleh sutuk langit Suyuti. Tengok ore berdoa maye subuh, dok ko rendoh sokmo dak, ko rendoh ko no. Amin. Amin tu dok cekok ke bawoh no. Amin, amin, amin. Kalu holo sutuk langit pun, Nabi kato, ditolok. Sekironyo kalaulah kito gi make bendo haram, minum bendo haram, pakai bendo haram. Buke syarat keno tigo tu, so yo. So dale tigo, หนึ่ง dale tigo tu. Make pun tak apo, minum pun tak apo, pakai pun tak apo. Pah tu ore kito cek dok sapa taro tu hari ni. Make ni tu. Ha, dio napok-napok nok cek wi buleh yo. Wi masuk dale poket. Sudoh, halal hare kiro semulo. Yo dunio maju eh. Dunio maju lah ni. Ha, bilo maju dunio nok maju sapa ke agamo pun nok maju jugo. Ha, tu nok jadi, ha, dio laju tu yo bimbe gak Suyuti, dio laju berdoa eh. Licing-licing ni. Ha, geruh gi peruh lah loke tu. Tu dio jago situ. Mako hok nok bercakap male ni tak dok pelik ni. Siapo jago, siapo menyempurno iyo akan wuduk. Kito ambik wuduk. Rukun wuduk kito tahu doh. Rukun wuduk ado berapo? Ha, dio. Ado berapo cengoh kito rukun ambik air semaye. Kito dok ambik air semaye ni, huh, gigi-gigi doh. Rukun ambik wuduk ado berapo? Jawabnyo, ado berapo cengoh rukun ambik wuduk? Gano? Tak ingat. Ha, tak buleh jadi. Ha, buleh jadi pun tu lah. Tu dio deh. Rukun ambik wuduk, rukun wuduk ado. Maso kito dok ngaji tadika gitu, cikgu dio royak. Lamo dio dok cari, pak basoh duo kering. Omo pak basoh, duo kering cari, hok mano duo kering, hok mano pak basoh. Cikgu ni kelolo, kelolo keno. Rukun wuduk, ingat pah kelo, berapo puloh tahun doh. Maso dok ngaji tadika umo 7, lo ni 50 doh umo, cubo lok tengok, 50 lok 7, 43 doh. Dok ingat lagi, cikgu kato, rukun wuduk ni, pak basoh duo kering. Mano duo kering? Niat denga tertib, duo kering. Mano basoh? Ha, basuh muko. Jange petak basuh. Kalu petak tak jadi. Lah nok petak, dok saye ke bedok. Mano petak sajo, tak mengalir air. Ha, tu tak jadi, tak soh ambik wuduk lagu tu. Tu jelah belako tu. Ha, deh. Basuh muko, mengalirke air di muko. Pah tu lenge, pah tu ubun, pah tu duo kaki. Ha, tu basoh, pak basoh. Pah tu keno tertib niat, pah tu tertib. Duo kering, pak basoh, duo kering. Ha, tak apo, cukup. Tak payoh. Tak payoh lagi tu. Pah tu, hok payoh sikitnyo Siti, tekoh nok ambik wuduk tu sifat hasad dok ado. Nok ambik air semaye dok celuk dale koloh deh. Sifat deki ado dok? Ado. Sifat dendam. Dio panggil gapo di Bukit Jerak ni dende Siti, dok dende. Dio panggil gapo bahaso Thai? Bahaso Thai gapo dende? Ha, nanti nok tanyo lah rama-rama ore dok denga rumoh ni. Ha, ore denga rumoh ni cubo jawab weh. Ha, kito guno duo telefon ni, takut nok สำรอง. Ha, ore dok denga rumoh ni, 200 ore lebih ni, cubo royak bahaso Thai gapo dende. Tak leh royak ore sini, dende. Buke lende. Lende tu, belende, pekace lende tu. Oh, ni dendam. Da, nun, da, mim. Dal, nun. Pah tu dal, mim. ความดัน. Oh, ado ore jawab ความดัน weh. ความ baco, ความแค้น gitu. Ha, lebih kure tu doh. Buke ความดัน, kito baco tak keno. Dio kato ความแค้น. Ha, dio lah. Dok dende dale hati dok. Dok แค้น dale hati. Ha, dio keno capur nga Thai tek lo ni weh. Arab tak reti, Melayu tak panda, keno cubo capur nga sie. Maknonyo มีความแค้น dale hati kito. Nan masalah ni. Deh, ha, tengok banyok ore แค้น. Ha, แค้น dale hati. Yo. Jelah. Ha, แค้น dale hati. Bilo แค้น tu, ปัญหาnyo, air semaye kito pulok, takut Allah tolok. Jadi, bilo kito ambik wuduk, pah tu มีความแค้น dale tuo kito. Air semaye ditolok. Soh. Air semaye soh, mugo pak basoh. Duo kering cukup doh lah. Pak basoh duo kering cukup. Okey. Tapi dale nu lah, duk sipak, duk ado แค้น dale hati nu. Tu ore panggil dendam. So laginyo dengki. Ha, dengki kato gano bahaso Thai, Siti? อิจฉา dok. Ha, hok ni banyok ore tu. อิจฉา. Pah tu lek hujung sikit gapo? ริษยา gapo? Ha, dio biaso denga ore-ore duk kato gitu pun. Tu dio. Ha, tu. Ado ke dok serama-rama ore ni nok ambik air semaye, ado แค้น dale hati dio. Pah tu ado อิจฉา dale hati dio. Ado. Bilo ado tu nok tanyo, air semaye soh ke dok? Soh, ha, mugo pak basoh duo kering. Tapi hok ปัญหาnyo terimo tu, terimo tu dio tak cukup syarat tu. Sampai tu jadi masalah hok ขัดข้องnyo, buku syarat kubul tu masalah. Syarat kubul tu masalahnyo. Sampai tu lah hadis sebut, Sayuti, malaikat hafazah bawo naik amale kito ke langit nu ceroh sina. Sina bana pun ni lebih pado ni lagi, sina bana. Tapi bilo cek di sano, dio masuk komputer di atah. Oh, tak ado, ni ado virus corona di sini. Pah tu dio suruhnyo, واضربوه وجه صاحبه. Suruh rembah. Rembah amale ni, pahalo ni apo, rembah ni atah muko dio, atah muko tue dio. Tapi kito tak khabar sebab kito duk bumi ni. Maknonyo perintoh suruh rembah di atah muko tue tu. Wak aponyo? Dio tak terimo. Sebab bilo dio cek denge komputer di atah nu, mako dio dapati kato ado virus رياء, ado riak, ado mengeneng, buat gapo hok molek nok tunjuk yo. Buke kerano Allah. Kerano supayo ore puji je. Sebenarnyo kerano ore pujo je. Bahaso Thai gapo puji pujo? Buat kerano dipujo. Gapo Sayuti? Wi ore ชม. Ha, kato dio ni pandai. Kato dio ni baik. Kato dio ni rajin. Dio ni bagus. Ha tu nok คำชม daripado ore. Nok tu saloh. Ore ชม kito tak saloh. Oh, bagus Sayuti deh. Ha, tak apo demo. Jange kito nok hok demo ชม tu. Demo ชม tu hal demo. Boh ke keno doa pulo doh bilo ore ชม kito. Ha, cubo baco doa sikit Sayuti. Ore duk puji Sayuti ni rajin. Ha, dio tak dok lah gapo ni. Ngaji dio dulu. Nge kitak denge, oh, tak dok ore lah gapo ni. Sayuti, ore puji kito. Keno sungguh tu. Tapi bimbe tu keno sungguh takut terbalik. Keno doa lah Sayuti, doa denge Allah. Doa lagu mano? Tak sewi terbalik. اللهم اغفر لي ما لا يعلمون. Ha, tu doa dio. ولا تؤاخذني بما يقولون. واجعلني خيرا مما يظنون. Ha, tu. Doa ni keno tulih taruh nanti. Ha, Nasri masuk ke dok ni? Oh, Nasri masuk doh. Nasri keno bawok turung. Ini satu doa nok ป้องกัน. ป้องกัน takut punoh hati maso dipuji akan kito. Yo, kito pakai mask ni ป้องกัน gapo Sayuti? Virus, virus apo? Corona deh. Ha, COVID-19 doh. Keno apo tu? Ha, hinggo sikit itu deh. Tu nyawo tak sedap doh ni. Ha, tu dio dok pakai gak ni nyawo tak sedap. Tak leh keno pakai. Ha, bilo keno pakai, pakai. Tu deh. Tapi hok ni bahayo benar. Bahayo ore puji ni bahayo lebih pado COVID lagi. Oh, kito pun naik angin. Tengok, bilo ore puji naik angin selalu lagi. Oh, semangat. Pang tak je kerabat lagi. Bilo ore betino pang. Naik perak, pang seta, pang khie. Sekoh deh. Wak apo tu? Make pang. Ore pang tu hare. Ni nok milih ni, ingat ore nok milih ni. Tanyo hari tu ado maso apo deh? Itu Sayuti. Tak tanyo hari doh maso doh. Napok ore dok mari doh rumoh. Ha, pah dio tanyo babo, "Mbo ni bahaso munasabah dok?" Oh, kito pun. Ha, mari sangat dio pun. Pah dio tanyo bahaso buleh gi dok babo kito ni? Ha, buleh gi. Dio boh taya pak dio tolok dio gi selalu doh. Ore mari rama doh tu. Mari dio tanyo buleh gi, napok buleh gi belawe duo tigo empak ore. Doh nok sore. Tok sore ko tahni, satu mu doh, sore. Dulu อบต. duo. Tahni nok sore. Pah นายก nok sore, ha, นายก sore sokmo doh. Ha, pah semak duo tigo empak limo ni. Ha, pah tu nok pah tembo baso buleh gi ko dok. Pah kalu ore mari tanyo Sayuti kato, ha, tok leh gi mung. Gitu. Kenapo jadi pandok doh kito ni mari rumoh. Ha, buleh gi insya-Allah. Doa lah. Ha, doa gapo babo? Doa Nabi Sulaiman. Ambik doa Nabi Sulaiman selalu wi dio. Ha, tu dio. Oh, namo wi doa tu tok semaye. Lah ni de jugok ngaji pun de, ha, mendengar jemaoh pun de dok. Bo jadi o boco, o boko, ro, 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 tok de. Ha, baik tok soh jadi. Ha, sabit demo duk teruh berdoa, kito berdoa lagu tu, Sayuti. Sekironyo demo ning, kalu jadi jawate, de semaye, de, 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 ha, wi jadi. Kenapo tok de, tok de, tok soh, ha? Rugi. Rugi dunio akhirat. Serabut dunio lagi, letih lagi dok. Keno sekso akhirat, tok dok pasal. Baik tok soh. Tapi kito berdoa sore tu buke apo dio dok lah. Yo mari kan buleh semato Sayuti tu. Ha, berdoa deh. Dekoh 2000, dekoh 3000. Ha ni dekoh babo 3000. Oh, kerano banyok. Ha, dio kato ado banyok lagi. Ha, sedak dio pun. Ha, pah tu serius nok mari semulo ni dekoh 4000. Tu dio. Ha, tu deh. Nok semak itu นายก. Nok semak นายก tu. Ha, dio tanyo buleh. Napok ado jale ko dok? Ado, tok napok apo jale luah. Ore duk buko tigo empak lane ni. Oh, deh. Ha, tu bahayo, Sayuti, bahayo sungguh dok. Bahayo tu. Deh. Tepak jadi masaloh hok nok male ni, yo buke tok payoh. Nok royak tok payoh tu. Siapo menyempurnoke wuduk, tok payoh. Ambik basuh wi molek, basuh wi molek, ha, wi rato molek, wi cukuk lah pak basuh tu. Pah wi cukuk lah duo kering tu, cuk บริบูรณ์, ambik semaye. Soh lah, hok tu dio. Tak apo, soh doh tu. Dan rukuk, ha. Yo tepak rukuk, tepak duk pelak ni. Betul Fatihoh tu jare mano ore duk pelak. Hai, tapi lah ni ado jugok tepak pelak Sayuti weh, tok baco bismillah. Oh, ni pun satu jugok. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Supo Madinah lah. Ha, yo deh. Ore lek belake ni rogak, rogak namo sore tubik, namo-namo sore. Gano, tok dok baco bismillah. Ha, tok leh wak gitu. Nu rama ore rama nu. Walau dio mazhab Hanafi, Hambali kato lagi lah. Tapi ore Syafi'i banyok pak kito ni. Ha, tok leh tunjuk lagu tu lah. Keno baco lah. Ambo saloh ko baco bismillah. Ha, tu je deh. Ha, ambik tu ore tu mari. Demo jadi gini, demo baloh moh demo mari duk royak rumoh. Baloh demo mari duk royak rumoh. Ado baco bismillah abo. Ha, pah turuk dok? Dok. Ha. Pah tu gano tok turuk, dio kato babo royak gitu ke. Ha. Nok tok kito jugok. Ha, dio kato babo royak tok soh gitu. Ha, yelah, ngaku. Ha, ngaku doh, mugo kito royak sungguh. Tok buleh turuk ore tok baco bismillah. Ha, sebab satu ayat dari Fatihah. Bilo satu ayat daripado Fatihah, tok baco bismillah, pado makno tok baco Fatihah. Bilo pado makno tok baco Fatihah, la tujzi'u, tok mado. Semaye tok baco Fatihah cengok. Ha, tu dio deh. Allah, masya-Allah deh. Ha, baik. Ingak molek weh. Hok ni sayo rasonyo tok dok pelik lah. Nok wi seperno wuduk, tok pelik. Buleh kito buak seperno zohe tu lah, tok dok pelik. Rokok, biaso yo kito Allahu Akbar rokok. Sebab gapo Nabi sebuk rokok, tok sebuk Fatihah? Sebab rokok tepak nok kelipa di tomakninah. Yo suta namo rokok ni ke Fatihah ni kito nok jijok lah nok puyo lamo tu. Bismillahirrahmanirrahim. Ore tok baco gitu. Ore baco bismillahirrahmanirrahim. Nok sapa ke waladdallin tu. Hei, berapo? Sayuti biaso tengok ado ore terawih hok ado datang dale klip 8 minit 20. Tengok, payoh baco Fatihah bunyi ko nah. Oh. Supo denge baco Fatihah tu. Allahu Akbar. Al-Fatihah. Allahu Akbar, rukuk. Kalu baco style tu serupo nge baco Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Ahad. Ore baco Qul hu duo kali ahad, baru habih. Yo sekali ahad, yo ahad. Allahu Akbar. Oh, tu samo denge baco Fatihah. Ore semaye baco Fatihah tok soh. Cerak doh. Jadi kito tengok. Allahu Akbar. Al-Fatihah. Allahu Akbar. Gitu. Tok soh cerak baco Fatihah. Ha, dio biaso tengok deh klip tu doh. Hok tu keno mukak tok leh tu. Ha, mano tumakninah, mano betul. Kalu takdir tu ime kito baco sin lagu tu. Punggoh ha sini ni. Ni halih selipar demo, tahu selipar demo. Apo tu ime baco gitu. Ha, taruh hok keno doh ni pun tok keno lagi ore panggil. Pah tu hok tok keno cerak. Ko jauh. Deh. Sampai yo tok sebuh, yo tok buh kiro tengok. Nabi kato, siapo menyempurnoke wuduk dan rukuk, yo lakoh gitu. Kerano tok royak Fatihah. Sebab Fatihah ni yo goleknyo tumakninah yo lamo. Mari betul rukuk, rukuk, rukuk. Hok sebenar rukuk. Kito panggil rukuk lah lagi. Bilo rukuk nok kelipar singoh. Allahu Akbar, sami Allah. Ha, tu. Bilo lagi semaye terawih derah. Ha, dio derah pun derah, palapai pulok doh. Bangak. Hok ni derah, hok ni bangak, molek. Capur duo tu gaduh. Ha, tu mudoh sudoh duo tu. Oh, hok Nabi sebutnyo rukuk dan sujudnyo. Ha, sujud tepak keliparnyo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Ha, tu tok de lah lagu tu. Tok dok tumakninah. Fa innaka lam tusalli. Nabi kato tok semaye lagu tu. Walaupun semaye, tok semaye lagu tu. Cerak ni. Sebab tidok ado tumakninah padonyo. Ore panggil dok. Baiklah, ore sempurno rukuk, wuduk, rukuk, semuo dio sempurno. Tu dio. Bilo sempurno doh, nescaya berkatolah sembahyangnyo itu baginyo, bagi siapo tadi? Bagi seore ahadun tadi. Semaye kato ke dio, semaye kato denge maknonyo puji dio. Ha, pujo dio. Ha, nok tahniah bagi ore semaye. Dio kato gano, mudah-mudahan hafizakallah. Oh, sedak dengar kalu hok molek Sayuti weh. Hafizakallah. Mudah-mudahan memeliharo akan dikau oleh Allah. Ha, tu dio. Sebagaimano akau peliharo akan daku, mu jago aku lagu mano. Mudah-mudahan Allah jago akan dikau lagu tu lah. Ha, tu kato ni bilo, kato ni bilo ni. Jadi setengoh riwayat dale kubur ni. Dale kubur dok. Ha, cengoh kito biaso mipi ke dok ore hok mati, ha, cengoh. Ore hok mati doh tok biaso dok. Yo royak gapo dek, Sayuti biaso mipi dok ore hok mati doh? Tok dok biaso royak deh. Kato royak kato malaikat tu mari doh. Mari duk di palo aku ni, semaye pun tok dok doh, poso pun tok dok jago doh. Doh poso tok soh eh. Poso pun tok pakai, semaye pun tok pakai. Kalu semaye hok pakai molek, yo mari tengok kito. Yo mari tengok, yo mari jago kito lah. Mudah-mudahan Allah jago akan dikau sebagaimano akau jago akan daku. Tapi dale hadis ni tok dok soreh kato yo kato tekoh mano. Bilo kito jago dio, dio kato pulok kito. Mudah-mudahan Allah jago akan dikau semacam mano akau jago akan daku. Semaye tu dio panggil tahniah kepado kito kelik. Ha, tu dio deh. Yo tahniah dio sunat bilo kito gi tepak ore mati ke. Ha, a'zamallahu ajraka. Sayuti, apo wik ingat? Buleh kito gi tepak ore mati ke? Ha, kalu isteri mati tinggal suami, suami mati tinggal isteri. Kito hok gi ziaroh melawak tu, menawak tu, kito baco, a'zamallahu ajraka. A'zamallahu ajraka. Mudah-mudahan membesar akan dikau, akan pahalo akau oleh Allah Taala. Mudah-mudahan membesarkan dikau oleh Allah akan pahalo akau tu. Ha, dek raso pun tak dok baco hok tu dok cengoh ni, hok dok gi menawak, dok baco mano? Yo tak dok bilo weh. Oh, semale lagi dok, kemare dio minum teh sekali di keda tu lekok tu. Oh, yo kelik minum teh tu, oh, make sup kambing. Oh, lekak อุดตัน situ. Reboh semale lah jambe. Oh, gitu, oh. Tak dok bunyi ke habuk. أعظم الله أجرك. Lepah tu ore betino yo buje dio. Mo, dio gitu. Namo apo? Ha, yo tengok dio cong doh tengok dio. Ha, bedoso belako lagi tu. Wi buleh pahalo, wi buleh pahalo. أعظم الله أجرك. Ha, dio. Kalu kito nok kepado isteri dio, nok wak lano Suyuti. Nok royak senyak-senyak male ni. Royak senyak-senyak. Oh, demo kato, hai, bini dio Allah. Anok sore cengoh. Anok sore tue Allah denge mung pade lah. Oh, pade, pade. Pah tue pulok depo kayo. Pade denge mung dok. Kalu kito nok ke isteri dio, tiru Rasulullah. Gi bedoa maso katuk. Maso dok katuk mato mayat tu. Ha, kito uruk mato mayat tu ke, wi katuk ah. Suyuti tak biaso deh. Uruk mato, uruk situ. Ha, doa situ. Ya Allah, maka bagilah kepada aku. Aku ni kito. Ha, tu dio. Bagilah kepada aku. Maknonyo, mung gatilah ya Allah isteri dio ni lebih pado dio lagi. Makno aku lebih pado dio, mugo aku tak dok mati lagi. Ah, mayat bangun tungging siap kito. Ah, ya Allah, mung gatilah. Mung gatilah suami bagi isteri dio ni hok mati ni. Mugo tok laki mati. Pah tinggal isteri, pah kito nok ke bini dio, doa situ. Maso tu Tuhe terimo doa. Kelik wak selalu lah, kalu sapo raso buleh wak, wak selalu. A'zamallah, apo? Ha, mudah-mudahan, ya Allah, akau gatilah. Akau gatilah suami bagi dio selepah daripado dio ni lebih daripado dio. Sebab Nabi gi bedoa di apo? Abu Salamah tu, akhir isteri buleh kepado Rasulullah, Ummu Salamah. Bijok Ummu Salamah, bijok buleh ke Rasulullah. Nabi bedoa situ, doa waktu katuk mato tu. Ni royak senyak-senyak yo ni, royak koho-koho yo. Tapi lepah ke Pattaya kato doh dio raso pun ni male ni. Tu dio ni. Buleh mati, buleh. Oh, buleh ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isteri dio hok namo Ummu Salamah. Ore bijok. Ore bijok. Maso keno gapo, keno ihsar, da apo, umroh Hudaibiyah tu, Nabi dengar perkatae isteri dio Ummu Salamah. Doh keno hasar, keno gapo, keno sekat, nok mari Madinah, nok mari Mekoh sapa di situ nok gi tok leh, Suyuti. Sebab demo sekat, tok benar masuk. Takut gapo, takut gege. Dio takut Nabi gi duk pere, ha, sudoh. Tok benar masuk, ha, tok benar. Niat ihre doh, pah nok wak lano. Ha, tu keno becukur, keno begapo, keno tahallul, keno sembelih gapo lah. Kele kabuk hari tu. Ha, ado dio. Ha, itulah. Ha, Ummu Salamah tu wi paningi ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah buat dulu, lepah tu tak apolah. Supo kito gi suruh demo tak buat, jadi kele kabuk jugok weh. Kito duk suruh demo tak buat. Gini Rasulullah buat dulu, lepah tu tak apo, buleh tengoklah piyo hok buat, piyo tak buat, piyo hok lare, piyo hok lawe. Akhirnyo Nabi dengar kato-kato Ummu Salamah. Sabit tu buleh tak dok apo jugok kito ore sebagai suami buleh turut fikroh bagi isteri buleh. Tak apo Suyuti deh. Ha, Suyuti tak dok lagi tak apo. Ha, ado ore hok ado doh tu buleh turut fikroh isteri. Tu dio doh. Yo keno dengar jugok, yo ore jugok ke isteri ni. Ha, yo royak hok molek, keno royak, keno turut dio. Abe, hei, pukul ni nok setengoh doh, asar semaye lagi. Dok, pah nok semaye bilo lagi, isok lain doh. Ha, jawab tok laki, kalu semaye hari ni, besok nok semaye pulok, yo lawe. Hok tu buke lawe isteri tu. Lawe syarak lagu tu. Yo royak molek doh, pukul ni nok setengoh doh. Asar dok semaye lagi. Jawak dio tok laki, kalu semaye hari ni pun isok nok semaye pulok. Semaye isok lalu. Ha, lawenyo. Ha, tok buleh lagu tu. Ha, mu duk die. Ha, tu, tengoh hari mu duk die, minoh ke kok. Ha, habih. Nyak kito pun. Tu jo. Deh. Tapi Rasulullah, oh, deh, berjuruh denge isteri dio. Deh. Sampai kalu ore namo laki namo Muhammad, perempue namo Ummu Salamah. Dio panggil gapo, panggil bahaso kito sini? Raksi, raksi deh. Molek Suyuti. Suami Muhammad, isteri Ummu Salamah. Duo ni raksi turun molek duo ni. Ha, tu dio deh. Yo lah, ore ni raksi pulok doh. Masuk lok dok, masuk doh. Masuk apo? Ha, masuk dok duo tu. Ha, tak apo, tak apo. Deh. Ha, tu raksi molek. Raksi molek. Ha, baik. Dio bahaso letih yo. Kito duk royak bahaso letih, letih kerano ni. Hok duk royak ni. Makno semaye kito ambik semaye pun cukup, rukuk pun cukup, iktidal pun cukup, sujud pun cukup, semaye kato kepado kito, mudah-mudahan Allah jago akan dikau semacam mano akau jago akan daku. Kalu kok baik. Cubo kok tok baik, Siti. Mudah-mudahan, ha, kok tu pulok doh. Tu dio. Allah Taala melok akan dikau sebagaimano akau lok akan daku pulok doh. Tapi royak balik molek dulu. Baik. Fayas'adu biha ilas sama wa laha nurun hatta tantahiya ilallahi azza wa jal, fatashfa'u li sahibiha. Maknonyo, naik ke langit. Semaye tu naik ke langit, mako dinaik orang dengan itu sembahyang kepada langit. Yo, buat lagi tu. Semaye kito duk semaye di bumi, tapi pahalo yo naik ke langit, ceroh naik ke langit. Ha, nur naik ke langit, ceroh. Ha, kalu buleh tengok ceroh, ceriloh supo ore mai bede male rayo bede po. Hok bersinar bana, naik ruru ceroh atah ni. Ha, tapi tok napok semaye kito. Doh semaye kito gelak tu dek pun. Nok napok ceroh kok mano tok tahulah. Ha, napok ceroh weh, ceroh. Dan baginyo, bagi sembahyang tu bercahyo-cahyo hinggo sampai kepado Allah. Yakni sampai kepado tempat yang dikasih akan Allah. Ha, dikasih akan dio oleh Allah. Dan redonyo, nyo Allah. Buke Allah duk situ. Ha, yo tulun tafsir doh. Murad denge sampai kepado Allah. Mako mensyafaatlah io sembahyang bagi orang yang mempunyai sembahyang itu. Semaye pulok tulung dio di akhirat esok. Dio start dale kubur, start situ. Start dale kubur. Ho, ho, deh. Kito berasolah no Siti kalu ore mari sambut kito, sedak beraso dok. Beraso banggo yo ore sambut kito ke. Mako dale kubur kito esok demo holo mayat gi, semaye sambut doh. Dio kato kan, ha, bumi, bumi. Marhaban wa sahlan. Oh, kalu ore molek lah, ore mukmin, ore molek, marhaban wa sahlan. ยินดีต้อนรับ. Pah kalu ore takdok baik, dio kato ยินดี dok. ไม่ยินดี ไม่ต้อนรับ. Wi lake kapok gitu. Ha, tapi kalu ore molek, ยินดีต้อนรับ, ahlan wa sahlan. Ahlan wa marhaban bikum. Allah, ni ore sebut dale hadis. Hadis lain pulok. Oh, macam pah dio gi duk nati di kepalo, nati di kepalo. Yo, kepalo hadap hilir kito tok mayat. Kepalo hadap hilir. Kaki hulu, kaki hulu. Waktu semaye ni, kepalo hulu. Waktu semaye atah sejik kito ni, laki-laki kepalo hulu, wanita kepalo hilir. Tapi pi letok dale kubur hilir keduo. Kepalo hilir, pah tu, ha, muko wi hadap kiblat. Ha, jange wi tuka Suyuti. Ore mudo-mudo keno belajar tu. Sebab yo ore tuo ni yo tak rok. Dio reboh dio kamuh nge tue-tue lagi. Ha, ambik ore hok mudo-mudo keno kursus lah Suyuti, ore hok mudo-mudo umur 20. Oh, demo ni gagah ha. 25, waktu mayat. Ha, tapi balik ore-ore kato dio tak pehe jugo. Dio nok tok guru waktu mayat mok dio. Ha, babo waktu mayat mok dio, tak leh. Tak baik mano, tak comel tu ore luar. Ha, yo come ore dale, mahre demo tu hok comenyo, ore lua tak begitu. Ha, tapi deh, mitok babo dok wi kain duo la. Lepah sela, kain lepah sela, kain hok atlah sela. Mitok tulung ha sekali. Ha. Oh, yo mitok tulung sekali, yo sekali, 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 buke duo kali. Ha, gitulah. Belik jugok kito pun, mugo isteri demo. Pah demo ni ore panggil saing baik denge kito. Pah tu bini dio lah matinyo. Pah piyo wak turun mayat piyo? Babo. Ha, ni ado apo doh babo. Babo tu babo. Ha, buleh dak Suyuti? Tak baik mano tu. Yo keno anok dio, suami dio tu lah. Suami dio, pok dio, anok dio, ore mahre dio tu. Ambik puok tu wak turun mayat. Jadi ambik ore lua. Ore lua tak ado keno gano. Tu lah, tak ado apo. Oh, tak ado apo lah. Tapi yo ado apo, yo panggil tu. Yo tak leh. Ha, sebab perempue, kalu laki-laki tak apo. Laki-laki samo lelaki. Ha, tak apo. Ha, mitok tu tulung mayat ayoh ambo. Ha, tak apo. Tak apo tu sebab lelaki. Kalu perempue, kito keno หลีกเลี่ยง. Ha, sekadar baco talqin tu tak apolah. Wak turun tok pege mayat dio tok sir. Ha, malaikat tak ado aroh. Ha, dio tak ado aroh, ha, tak apo. Bilo ado aroh, kure tak apo tu. Tu dio lagu tu. Allahu Akbar deh. Ha. Dan baginyo, bagi semaye tu bercahaya-cahaya, bersinar bana hingga sampai kepada Allah, yakni kepada yang dikasihi akan dia oleh Allah. Ha, deh, baik. Akhirnyo, semaye tu buleh syafaat, buleh menulung ia bagi ore yang mempunyai sembahyang itu, buleh tulung tue dio. Makno semaye buleh tulung tue dio, Suyuti. Tapi denge syarat lah. Denge syarat semaye kito ado คุณภาพ. Ha, มีคุณภาพ semaye kito tu. Tak ado belipak doh lah คุณภาพ molek. Maknonyo cukup kakah lah. Denge khusyuk, denge tawaduk, ha, denge air semaye gapo pun cerak doh. Sebab itu nok bek kilah male ni, sekiro kalu ado sifat dende, keno bue dulu. Sifat deki, keno bue dulu, Suyuti. Sebab itulah sudoh pado kito ambik air semaye, hadak kiblat siap, kito doa tu, besar doa tu. Besar Suyuti doa lepah doh ambik air semaye tu ke. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين، واجعلني من المتطهرين، واجعلني من عبادك الصالحين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Pitu syurgo terbuko habih lape. Ni anok koci duk sini weh. Ha, lepah tu cengoh baco dok sakni, cengoh lepah ambik air semaye sakni, hari sakni? Dok. Ado baco dok, lupo. Ha, anok koci duk sini, tapi kito terlupo anok koci, tak tahu, kelik sajo jugok tak apo. Keno start semulo, keno start ginilah. Deh, ha, mitok tulung Nasri lah. Wak turun sikit doa dibaco kemudian daripado wuduk. Baco hok sakni. Oh, kalu tak baco hok ni saye, saye, saye. Saye, anok koci syurgo terbuko. Makno pitu terbuko. Bah, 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 bah. Lape pitu buko. Masuklah nok masuk hok mano. Ni ore panggil kelebihe ore berdoa kemudian daripado wuduk, besar tak besar kelebihe dio. Hok dio ingat doh Suyuti dok. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Ado lagi ore Bukit Jerak tak ingat ni. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ado lagi tak ingat? Nyok tu tak apo doh cengoh. Tu lah kalu duit nok lagi. Nyok tu tak apo doh 5,000. Ha, kalu buleh straight lagi 10. Ha, tamboh, tamboh. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Dengan kaf. Buke وأتوب إليه. Buke tu. Hok tu yo keno wi ore ในช่าง. Kade bunyi إليه. Kade bunyi إليك. Hok ni bunyi إليك dengan kaf. Ha, dek waso pun tak ado baco semuo dek waso dale masjid ni. Pah ambik semaye. Tagi keno baco selalu. Tagi keno baco selalu nati. Ha, nati keno wi turun lah, keno turun lah male ni doh. Ha, rama jugok, 200-400 ore ni rama doh. Ha, dok denga ni doh. Mako, ha, kito nok wi ama lah, pakak wak ama lah. Deh, sapa maso doh, sapa maso doh kito nok wak ama, bendo hok kito buleh sikik sebanyok tu kito sapa maso doh. Tok se wi ko, apo? Ko dulu. เดี๋ยวก่อน. Ha, ado gak kato ko dulu, cengah dok? Gi kito gi, ha, ko dulu. Nati ni lepah-lepah boh ni kito gi nok de ke dok lepah boh tok tahu. Ha, nah, oleh itu doh. Ha, oleh itu kito baco selalu. Hok ingak doh, lui gi selalu. Hok tok ingak lagi, lui jugok, lui wi ingak. Ha, deh. Nati tengok. Ha, nati tengok Nasri apo, tulih sini, lepah tu pakak แคปหน้าจอ ambik. Ha, lo ni yo mudoh lah, cerito deh, mudoh doh. Oh, dok. Apo kito dok ngaja online doh lah. Kito dok ngaja rumoh nu. Anok murid dok Betong ko nu. Ha, dio mano dok nu, dok di apo, Sebayo nu. Ha, ni dok di Padang Besar, pakak nu berat. Kito dok rumoh nu, tak apolah, kemudahe. Ha, ni doh deh. Lagi itu baik. Pitu syurgo terbuko. Sudoh pado kito ambik air semaye. Ha, dio deh. Kalu kito baco hok ni pun tak apo. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Nyok tu je. Buleh jugok. Golek ore baco hok ni ketiko ore dok kecek ko atah gere tu. Lah no cengah ore dok kecek ko atah gere, dok bual ko atah gere, bo sudoh-sudoh lagu no Siti. Bo tengok je. Ayah. Pukul 2 male doh ni, pukul 2. Ha, yo curfew yo demo jale, hok tok leh kito atah gere tak apo takut eh. Ke lagu mano? Bo tengok je. Ayah. Gi, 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 kelek, kelek, nok ceroh doh. Tak ado baco hok sani. Tak leh tu. Yo keno delete, keno ลบ hok kito kecek. Nok wi semuo hok dok kecek ko atah gere tu, hok pelesu-pelesu tu keno delete wi habih. Keno ลบ wi habih. Nok ลบ denge mano, gabuh dok mano? Hok ni. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Ado dok baco gitu? Ado dok situ? Tak ado. Ha, hok ado hok ni. Gi, gi, hai. Oh, tengoh male sabik kuaso mengatuk pun. Tu yo adonyo. Lepah tu dok bawoh tu, wak sapa tu gelak, subuh hari tak jago, mugo berak-berak. Dok main ko atah gere nyo berapo tan tu. Lepah tu bo subuh tu syaite gi kerak, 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 tigo penyipu seboleh hadih jumroh. Kito tido peruk male, syaite mari peruk so, peruk duo, peruk tigo. Tigo penyipul. Lepah tu lah no cengah. Subuh apo sah dio cengah subuh? Buleh dak lape sah subuh? Tak leh lape sah. Lagi wak sah sore-sore, lape ore. Ha, deh. Tak leh lape sah dak. Duo sah buleh dak cengah subuh? Tak, limo ore. Ha, deh. Limo ore. Ha, tak apo doh. Keno terimo kasih kepado hok limo ore. Sebab hok tak ado mari tu tak ado bedoso doh. Keno terimo kasih tu. So patuk hok limo ore hok mari tu keno herek masuk keda teh. Jamu teh o nge si kerabu. Wak apo? Mung jemaoh ni aku lepah. Mugo fardu kifayah. Ore buak limo ore lepah hok 50. Ha, deh. Ngapo nok keno ke Bepi? Bepi mari doh. Sudoh tu ore hok tak mari, ore hok tak ado mari jemaoh subuh tu herek, hok mari limo ore tu minum teh ko, jamu lah nasi kerabu ko, roti ko. Ha, mudoh-mudohe mari atik huoh hok alah nu. Apo? Ha, kete. Ha, tu dio doh. Keno baco selalu. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hok tu doa kafarah. Doa dibaco dipanggil doa kafarah. Bilo baco hok ni, terhapuh semuo hok kito dok kecek atah gere, hok belum sapa ke telingo tue. Kalu hok sapa keno gi royak tue. Ha, mung tak dok kato terosak male poloh. Mung kato kat ku. Mung kato ku menego rugi. Ha, itu, ha, pok yeh tu rugi kat 6 juto, keno atah dio doh. Bo molek lepah pado kecek terosak tak dok teke hok meroh. Oh, duk mengupak ke pok yeh tak tahu lekat ngan setengoh je. Yo denga habih rumoh dio. Hok tu wajib keno mitok maah sebab sapa di tue doh. Tapi hok tak sapa tue pade ngan hok sani, pade ngan subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hok tak sapa tue. Dio sapa tue keno paka moda, keno gi rumoh dio. Ataupun keno royak. Ha, ku tak hala, ha, siap tengok, ku tak hala. Ha, ku tak redo, ha, tu balik tue lah tu. Padahal yo keno hala lah. Keno maah dio lah, nak wak kan tu. Jadi sedak kati kalu kok ore ni dok, yo sedak. Ha, demo kito pun lagu tu lah. Tu dio lah, pandok-pandok lah. Male ni pandok-pandok. La yaqbalullahu salata ahadikum idza ahdasa hatta yatawadda'a. Maknonyo, keno ambik wuduk, barulah semaye kito soh. Kalu tak berwuduk, mako semaye tidok soh. Sudoh ambik wuduk, semaye dulu, sunat wuduk, tengok deh. Jange tinggal. Sudoh ambik air semaye, semaye dulu sunat wuduk duo rakaat. Ore semaye sunat wuduk duo rakaat lepah wuduk, sabab bagi buleh masuk syurgo. Beli tiket doh, Bepi ni beli tiket syurgo denge semaye sunat wuduk. Dalilnyo, Nabi denga doh selipa Bilal duk bejale dale syurgo. Sapa Nabi tanyo, "Gapo amale, he Bilal? Buleh aku denga selipa mu duk bunyi doh dale syurgo ni, cengok." Bilal kato, "Hok aku duk wak amal, hok pasti tetap sungguhnyo, semaye sunat wuduk." Jadi ulama ambik di situ katonyo, semaye sunat wuduk ni sabab bagi nok dapat masuk syurgo. Sebab Bilal yo beri Tuhe wi doh. Wi doh eko doh, kato Bilal dapat syurgo. Bilal yo ore be, yo tok tuke be. Makno ore be sunat ado wuduk. Makno sunat wuduk bagi ore nok azan. Makruh azan bagi ore tak ado wuduk. Kalu gitu, cerak doh nok semaye, keno ado wuduk. Nok semaye, be dulu, makno ado wuduk. Sudoh wuduk tu, semaye sunat dulu duo rakaat. Lepah tu be. Ha, wak amal. Tak biaso wak amal, tengok. Ha, buat-buat. Male ni kito tera. Kito tera subuh kare lah. Sebabnyo ni air semaye duk ado lagi ni, pakai tak ado ambik doh lah kito pun. Ha, sudoh pado ambik, kito semaye sunat dulu duo rakaat. Insya-Allah sebagai modal, kito taruh modal untuk syurgo esok. Taruh modal untuk masuk syurgo denge melalui semaye sunat, lepah tu ambik wuduk. Ha, dio semaye sunat wuduk, dio panggil lagu tu. Cukuplah. Ha, deh. Makno kito guno maso male ni 58 minit. Alhamdulillah. Ha, dale ni yo tak pelak doh, 58 minit deh. Maso ado lagi. Male ni royak doh, nok menyerok-menyerok yo. Ha, menyerok-menyerok gi dulu deh, Siti deh. Ha, lepah tu nanti lepah curfew tu tak apolah, kito galik buleh lah. Tu dio doh. Ha, cukuplah. Ha, cengoh nok tanyo gapo, cengoh ni BE tak ado ni deh, nok tanyo gapo. Cengoh nok gati BE pulok ah. Beya tak ado mari ni deh. Ha, beya tak ado mari doh. Tu dio. Geno? Ha, biar ado uzur. Ha, deh. Ha, dio jange wi dek uzur, dek uzur susoh. Ha, dek uzur mudoh deh. Terimo kasih banyok tu kepado Natli deh. Ha, demo duk tengok di rumoh tu kek naco ambik. Kalu bagi ore yang tak biaso baco lagi, ha, bacolah. Ha, doa dibaco kemudian daripado ambik wuduk dok. Apo? Ha, ambik wuduk. Ha, kito dok ambik air semaye sokmo, tapi baco tu tak sokmo lah. Ado kalo baco, ado kalo dok. Ha, tu dio deh. Yo. Dio. อ่านเท่านี้ได้ใช่ไหมครับ Zulkifli tanyo. เมื่อกี้เห็นบาโบอ่านเพิ่มอีกนิดหนึ่ง Yo. Baco hok tu tak apo doh. Baco hok kada kito baco sakni pun tak apo doh. Cumo hok sakni tu kito tamboh sikik tu, Siti tu. Tamboh sikik lagi. Sebab dale kitab ni ni doh, dio tamboh. Dale kitab Jauharul Mauhub dio ado tamboh lagi. Sudoh pado أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم اجعلني من التوابين، واجعلني من المتطهرين، واجعلني من عبادك الصالحين. Kak tu tak apo doh. Tapi tamboh cotek lagi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Jange panje bu, tengok. وأتوب إليك. Ha, tu bahaso berguru tak berguru tu. Ha, duk baloh jugok samo tak panda kok atah gere, duk bunyi duk baloh. Kalu ore laki mati, إنا لله وإنا إليه راجعون. Kalu hok laki. Kalu perempue mati, إنا لله وإنا إليه راجعين. Jadi tuka. Dio main atah gere, tok leh, tok leh apo buleh. Ha, samo-samo tak panda. Ha, hok panda dio tak gi kok tu. راجعون belako. Tengok. Itu kawe doh tu tak dok doh. إنا لله وإنا إليه راجعون. Buke in dok ah. Un belako. Ha, gitu doh. Ado jugok ore duk tuo samo-samo dio tu. Haru sungguh. Ha, dio haru betul tak panda tu. Haru bubur tak apo, haru tak panda. Haru lah, timbul hok duk buat doh. Pelik weh. Bahaso muskil weh, bahaso ih, ah sekaligus. Jadi begitulah. Begitulah weh, begitulah. Yo, tu deh. Tu dio. รบกวนบาโบทวนดุอาเมื่อมีคนชม Oh. Doa bilo ore puji kito. Ha, mano doh sakni, Siti? اللهم اغفر لي ما لا يعلمون. Doa Sayyidina Ali. ولا تؤاخذني بما يقولون. واجعلني خيرا مما يظنون. Ha, tu Nasri mitok ทบทวน, makno ule. Sekali lagi, doa hok dibaco ketiko ore puji kito. Tak dok baco tu. Cengoh dok? Ore puji cengoh, cengoh bahaso wa dok, bahaso ra dok. Ra dok. Bahaso kembe dok. Ha, yo kembe tu jadi nok punoh tu. Ha, oh, tak dok nok cengoh. Oh, ore nok lawe cengoh sini tak dok. Ore rung tuo neh, umur 60 lebih, kijo gagoh. Tu bahaso wa dok, bahaso ra, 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 ra dok. Ha, tu ore puji kito tu. Semaye be pulok rajin. Tak masuk waktu ambik semaye doh. Akhirat esok ceroh po bule, po matohari lah muko dio ni. Ore tak dok be air semaye siap doh. Ore tak dok kok mano dok sahwa doh. Oh, tak dok doh ore lain nyo cengoh ha. Ha, bimbe takut terbalik eh. Ha, takut bokeh, bimbe. Weh pi dok, yo mugo dok huje, dok huje, dok huje, dok huje, dok huje. Tanoh baru tambung tengok tu. Oh, serius, mari lekak doh keretonyo. Takut terbalik. Ha, kito cagok, cagok, cagok deh. Cagok tigo cagok. Ambik doa Sayyidina Ali cagok. Insya-Allah cagok denge hok ni tak terbalik. اللهم اغفر لي ما لا يعلمون ولا تؤاخذني بما يقولون واجعلني خيرا مما يظنون. Ha, mitok wi Tuhe menjadi kebaike lah hok demo dok kato. Wi jadi sungguh lah, ya Allah. Hok demo dok kato tu. Lepah tu memaah lah. Ha, deh. اللهم اغفر لي ما لا يعلمون. Memaah lah kepado aku apo hok mereko tidok tahu tu. Mereko dok puji, demo tak tahu tu. Sekali mereko tahu, nah, takke nok puji, mano moleknyo. Tak dok molek sekali aku ni, ya Allah. Ha, duk situlah kitonyo. Tu dio nah. Ha, baik, baik, baik. Ha, cukuplah kito guno maso male ni 1 je 5 minit, alhamdulillah. Ha, deh, 1 je 5 minit buleh menjadi petaruhe kito, alhamdulillah. Deh, terimo kasih banyok, ha, kepado kaum ibu dan bapok yang duk di rumoh masing-masing dan duk di tepak masing-masing, di kampung masing-masing. Jauh lah doh tu. Ha, di Bakok ado deh. Ha, di sano Bakok pun ado, alhamdulillah. Insya-Allah, ha, kito sambunglah pagi esok pulo, insya-Allah. Dan sayo tak lupo terimo kasih lagi kepado kaum ibu dan bapok jugo, ha, duk un duit mari tu, alhamdulillah. Yo deh, cukuplah untuk male ni. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.